Зоттаах оройуоннарга диэн. Ол аата йод дефицитнай региоҥҥа киирэбит биһиги. Онон син биир йод тиийбэт. Онтон өйбүтүгэр наһаа элбэх хроническай ыарыылар бааллар. Ол хроническай ыарыылар дьэ узловой зоб, диффузный зоб, эти тиреоидит, тиреотоксикоз иин диэбит курдуктар. Онно биһиги гормоннары аныыбыт. Гормонал холобура аптека эмтэрэ туохтаах побочкалаах диибит буоллаҕына, бу гормон өссө элбэх иннитээҕэр туоҕа повреждениета. Ол ону солбуйар бу гормон заменяющай диэбит курдук. Щитовиднай күҥҥэ алта-сэттэ капляны ууга суруйан баран истэххинэ обмен веществ туох баарын иммуннай системаҥ тугун барыта нормализуется буолар сөп организмҥа гармония буолар. Ол иһин аата гармония диэн ааттаах. Өссө тугу көрсүөхтээхпиний? Ону пока билигин Россия кэлэ илик, билигин контракт оҥорон заказтыахха сөп, оччоҕуна сотору кэминэн ылан иһиэххэ сөп. Мин ото биһиги Казахстаҥҥа бара сылдьаммытыттан биирдии-иккилии набору атыылаһан кэлбиппит. Онон билигин бэйэбит иһэ сылдьабыт, дьоннор отзывтара наһаа үчүгэй, биир нэдиэлэннэн даже ыйааһыннары түһэрэбит. Мин онтон үрдүгэр наһаа сыыппытым. Дьэ, олейн. Уонна куркумин диэн баар састаабыгар эмэ полезное растение ити туохтуур эбит. Молекулатыгар киирэн клеткаҕа маннык выстраивайся гынар эбит сөп ол туоҕа Инньэ гынан клетканы защиталыыр организмы, иммуннай системан иин күүһүрэн киирэн барар. Уонна кини мэйии үлэтигэр саамай үчүгэй туохтаах эбит. Ол иһин Альцгеймера, деменция, старость иһин диэннэргэ олох памяткын улучшайдыыр. Олох барыта киһиэхэ билигин ыламмын уу дьиспит киһи диэх курдук дии. Онон ким туох вопростааҕый? Ити гармонияны ити иһэни дьэ бальзамнар иһэ дьэ иһэн ду или просто бэйэтин эрэ туспа иһэ. О, бу холобура бальзамнары иһэн очищение барбыт барар буллаанньыбыт да манна бу перфекта люкс очищайдыыр, виталити люкс восстанавливайдыыр диэбит курдук уже иһэн оннук организм уже бэлэм буолар буоллаҕа дии. Онон комплексы иһэр ордук холобура. Холбуур. Аха, кинини иһиэм, онтон ону иһиэм игин диэн буолбатах. Кини комплекска иһэр буоллаҕа дии. Онон оннук буоллаҕына организмҥар восстановление түргэнник барар. Тэҥҥэ, тэҥҥэ иһиттэххэ. Аны маны иһэн бараммын атын тугу да аһаабаппын да күннээбит эмиэ мин чисто бардым мин ылабын диэх диир дьоннор эмиэ бааллар. Вот организммыт айылҕа оҥорон таһаарбыт куртах, бүөр, быар оннук маннык барыта баар буоллаа дии. Онно кислотность арааһынай бөҕөтө тахсар. Онон оттон күннээҕи аһылыкпытын аһыйбыт син. Маны маннык набор түстэххитинэ күннээҕи аһылыккыт потребительскай корзинаҕа кыччыыр. Быдан кыччыырса. Урут буолар мин бэйэбинэн эттэхпинэ маҕаһыыҥҥа сылдьаммын уу маны сиэбит киһи итини сиэбит киһи диэн наһаа хайыыр этим. Прилавогы кэрийэ сылдьан эрэ. Киһи интуитивно интуиция диэн киһиэхэ ынырык күүстээх баар. Олору ол продуктаар ылаҥҥын сиэтэххинэ иһин биир туох эрэ частицата эйиэхэ тиийбэт тугун баар буоллаҕа дьэ элемент, минерал оннук маннык. Ону ылан сиэтэххинэ били организмын уоскуйбут курдук буолар дии. Оказывается, ол туох эрэ били тиийбэт туоҕун нехватка киирэр буоллаҕа дии. Онтон билигин мин маҕаһыын уста хаамабын тугу да сиэхпин баҕарбаппын. Тугу сиэхпин баҕарбат, тугу да сиэхпин баҕарбаппын. Кыччык этэбин честно. Мээнэ тын атыылаһыахха диэн тыгын оннук маннык атыылаһабын. Ити эмиэ баар эбит. Аны тугу этиэхпин баҕарабын? Киһи буолаана били бу маны истэххинэ организмҥар били восстановление баран били туох буолар иһигэр туох дэнэрий ыһыллыы били сааһыланыы диэн буолар буоллаа дии аан бастакыта буоллаана сканирование диэн буолар сөп холобура бу бальзамын киирэн баран бэйэтэ көрдүүр эбит эн диагнозкар иһин вообще наадыйбат ким да диагнозкар оннуккар манныккар сканирование бэйэтэ көрдүүр хаамай дьэ бу э манта саҕалыахха диэбит курдук ону кини сканируйдуур сөп. Онтон очищайдыыр. Ити ууну үчүгэйдик достаточно истэхпинэ, уже организм очищениета барар. Холобура, биһи дьиэбитигэр генеральный уборка оҥордохпуна, араас ыраас буола түспэт дьиэбитин үнтү ыһан бэйэбит барытын. Ол били сууйарбытыгар иһин Онтон дьэ постепенно барытын ыраастаан хомуйан сууйдахпытына дьэ үчүгэй бэрээдэк буолар диэн. Ол курдук бу бальзам эмиэ киирэн баран организмҥар оннук хамсааһыны таһаарар. Ол бириэмэҕэ хайда эрэ били ыарыын обостряйся буолбут курдук буолар эбит. Ону мин бэйэбинэн кэпсиибин сөп, атын кими даҕаны эппэппин. Мин онно хроническай туох да ыарыылаахпын дии санаабат этим. Вообще доруобайбын дии саныыр этим. Ол гынан баран бу бальзамнаһан тренер ола бииртэн биири булан иһэр эбит сөп. Остеохондроз баар этэ. Мин олох до такой степени үөрэммитим сөп. Мин ол ыарыым билиэн суох буолбутугар туммери таҕас Постоянно бүттүү аха кыдьык киһи үөрэнэн хаалар эбит ол ол состояниеҕа ноющие боли мин постоянно киэһэ кэргэммэр кэллэхпинэ манан баттаа инэн баттаа онон баттаа илиибин да кыайан көтөхпөт буола иҥэ сылдьыбытым сөп бу ити туохтарбын записьтарбын ааҕа олороммун ровно түбэстим сөп туох курдук суруйбуппун били дневник курдук ханнык эрэ декабрь 2022 сыл Көхсүм дьэ маннык ыарыйда, инник ыарыйда, ону сиэбин, маны иһэбин, илдьиидьиибин сөп. Бу 22 сылтан ылата оннук постоянно ыалдьа сылдьыбыппын, ыалдьа сылдьыбыппын сөп. Онтон бу аас. Бу кыргыттарга мин куруук кэпсиир этим. Олох икки ыйы быһа илиибин да көтөхпөппүн. Маны компьютерга үлэлиибин сөп. Маны мышка. Мышкабын да кыайан хамсаппат. Паникалаатым. Бу постоянно продукция эбин. Хайдах манныгый, тоҕо манныгый? Даже мин паникалаатым. Хайдах маннык? Уонна син биир продолжайдаатым иһэ сылдьабын. Бу маны иһэ сылдьыбытым сөп. Уонна буолана хаамар этим. Үлэбиттэн туохпар диэри хаамабын 2 километр 400 дьиэбиттэн туохха диэри үлэбэр диэри хаамарбар, үлэбиттэн дьиэбэр диэри. Бу сааһы буһан хаамтым дьэ. Хаампыппыттан эбитэ дуу, или мантыкайым он күүстэ уоннуу пырыс ыстарар. Биирдиирэ буолбатах сөп, уоннууну олор миэнэ буолан балартан онно. Ону интикэйим туу или хайдах туу. Ол икки ыйы быһа олох обострение буолбут эбиппин. Вообще страшно ыарыы этэ, олох маннык түүн кыайан бот түөртэ сыппаппын, көхсүбэр да сыппаппын. Оннук ыалдьан-ыалдьан бараммын, бүт өйдөөбүтүм арай суох. Билин олох улаханнык саҥарбаппын сөп, оланнарык суевернайбын. Суохтуубун. Эмискэ өйдөөтөхпүнэ суохтуубун кырдьыкта. Поясницам ыалдьан биир үлэбиттэн наар выездка сылдьар этим, массыынаҕа олорон сөп. Онтуйбуттан сылтааммын мин үлэбиттэн бурайбытым. Кыайан ол били, ола маны ханньаччы баран хаалбытым. Ол били остеохондроһум туоҕуттан. Сиһим да ыалдьыбат, билигин аркаайтык этиэм сөп. Көхсүм да ыалдьыбат, сүүһүм да ыалдьыбат. Кэргэним маннык этэр этэ. Эн бу мантыкайын ол маннык чурайа ыалдьар дии, бу тоҕо чурайа ыалдьый? Көнөн хаалбыт билигин, вообще көнөн хаалбыт. Ити тоҕо хантан итирдик буолан ол сатаана. Ити ыалдьан ыалдьан бараммын, бу манна баар тугум оҕо маннык көнөн хаалбыт. Суох буолан. Суох буолан хаалбыт аха. Ол ол доказательнай мин олор эрийэн этэбин. Үөрүү таастаах этэ, ол тааһын суох. Бу саас ровно презентацияҕа били Пояркова Поляркаҕа барарбытыгар специально УЗИга түспүтүм, онтуйбун бэрэбиэркэлээрибин. Хуоҕан олох уже били туохтаабат, үөрүү туолбат иин курдук буолбут буолбутугар олох бэйэм увереннай этим тааһым түспүт быһыылаах диэн. Оттон кыдьык суох. Уже хас түөрт биэс сыл буолду миэхэ ол камушкалар баар буолбуттара. Аны ону маны сыалаар ыылааҕа аһаатахпына эмиэ оннук буолар. Аны бу аҕыйах хонуктааҕыта ааспыт нэдиэлэҕэ иннин күөмэйим ыйда сылдьыбыта. Туох да үрдэрбэтэҕим да тоҥмотоҕум да хайаабатаҕым даҕаны. Ону сөтөллүбэппин да күөмэйим да ыалдьыбат иһин буолааччы. Эмиэ ол тугу эрэ булла диэммин, дьэ олох просто усиленно истим. Билигин олох үчүгэй дии. Герпес тахсыбыта иҥинчэннэ дьалкыйыы бөҕөтө буолан ылбыта. Мин 85 саастаах маанылаахпыт. Бу октябрь 16 чыһылатыттан ылата мин киниэхэ биир да күн өрөппөккөбүн бу туох бар продукты барытын иһэрдэ сылдьабын. Ковид ыарыыны ийэм биир бары атахпытыгар тура сылдьан дьон курдук ыарыйдахпыт дии син биир. Ол гынан баран пу-пу-пу биир таблетканы иһэрдибэппин бу продукцияны. Миэхэ дьоннорум бальзамы бүтэн эрэ диэтэхтэринэ баһыыба үөрэ-үөрэбин илдьэммин биэрэбин сразу. Онон Пока мен бизнеске үлэлии иликпин, бэйэбит бэйэм окружениебын эмтиэйдьэбин. Восстановили сылдьабын. Өссө ким туох боппуруостаах? Туран көрдөрөрө дуу? Хаамабын илдьэ кэллим бу. Туран көрдөр. 85 Быйыл 85 сааһын туолбутунан путевка ылан биэрбиппит Ленские столбы. Онно Ленские столбы үөһэ очуоһугар тахсыыта тахсаайаххына диэн тахсан олох бэйэтэ бара турар үһү бара турар үһү. Бу бальзам буолла. Мин 40 сааспар кыайан тахсыбатаам. Ол түһэрбэр олорон эрэн түспүтүм. Били кирилиэскэ олоро олороммун. Ол бальзам. Дьиэтин уотун бартын көрө олорор, маҕаһыыҥҥа бартыгар сылдьар, бэйэтин наадатын, бэйэтин эрэ көрөр буолбата биһигини көрөн олорор. На всю семью аһын астыы олорор. Туох баар продуктатын тугун барытын атыылаһар. Бу благодаря бальзаму диэни. Вопрос Тылы биэрэбит серебряный директор компания Global Brand Виктория Моисеева. Прямой спонсор. Врач-терапевт. Виктория Васильевна. Моисеева диэн бу продукция ыллаҕына наһаа үчүгэй киһи барыта иҥин наһаа баҕарсык. Кэпсээтэххэ бары ой дииллэр, онтон санапит эттэххэ бары тохтоон хаалар. Чэ бээ дииллэр, чэ кэлин дииллэр, пенсия кэллэҕинэ ол кэлин вообще да хаалаллар. Олохтоохтор ватсапка тахсыбат да буоллар, привет ыттахына хаҥарбат да буоллар эбитсэ. Инньэ гынан наһаа элбэх подругам иис тутан хааллылар. Эмиэ Алексей диэбит курдук. Ону була дьиҥэ секретэ дьиҥэ боростуой. Бу продукция компанияҕа кэлэн бэйэтигэр кыратык үлэлиэххэ наада. Бэйэҕит бириэмэ идэҕиттэн бириэмэ хайан туох дьэ көрөн илин. Бу компания бу продукцияны ыларга хаччытын дьиҥэ бэйэтэ биэрэр. Ол хаччыны биһиги сөпкө туһанан ылыахпытын эрэ наада. Пенсиябытын тыыппаккына кыттар, хамнаспытын тыыппаккына, даже манна үлэлээтэххэ, дьоннор иккис пенсия ылаллар, хамнас ылаллар, дьиэ-уот тутталлар, массыына ылаллар, онно пример элбэх. Хотя бы бастаан утаа бу продукцияны семьяҕытыгар холоро бары үгүстэрбит элбэх оҕону холоро үс оҕолоохпун сир. Кэргэниин иһим оҕон түөттээх. Онон бары алта киһи дьиэ дьиэлэр. Ну, хамнасым баада хайдах бальзам оҥоруохпунуй? Ол иһин мин бастаан истэн бараммын санаабытым, ээ мин мин ол кэмҥэ участковай быраас этим, бу Вера поликлиникаҕа вызов бөҕө сылдьар. Ити ковид саҕана вызов бөҕө сүүрбүтүм, ол гынан баран санаабытым, мин бу компанияҕа үлэлиэхпин син сөп эбит диэн. Бу үлэлиэм, ол хамнаһыгар мин бу продукциябын ыла олоруом, дьоммун олох быспакка иһэрдэ туруом диэн. Потому что бу продукция биһиэхэ наада эбит. Ийэм эмиэ саастаах улахана 11-дээх этэ, уже били сааһырыы бэлиэтэ барыта кэлбитэ, памята мөлтөөн, хаамара-сиимэрэ мөлтөөн, тарбаҕа ыалдьан быттыгын да арыйбат этэ кыайан, куркатын молниятын игин тааждаххар итинник этээр этэ. Кэлэх кэлэх суймун тааждах кэм этэ дьин. Аны били түөккэ биэсканы хараҥарар баттэлдэ дии. Ким эрэ эрдэ бүтэн кинек молниятын хатаан тааждах хааман хаама барар этэ. Вот онтон булаҕына кини бу продукция механика. Продукция бастаан бу эрэ баар этэ набор. Мин кэлбиппэр 19 сыллаахха бу уонна бу эрэ баар этилэр сөп. Бу икки көрүҥ баар этилэр. Бу көрүҥнэр барыта кэлин кэлбиттэрэ. Кэлин би бастаан бу набору ылбыппыт. Онтон кэлин тохтуу түһэн баран бу маны ылан испиппит сөп. Онно булаан артыак 19 сыллаахха этэ. Аха. Кини ол основном тарбаҕа мөлтөх баҕайы этэ. Дэлби уруккута дояркалаабыт, ынах көрбүт дьоннор, тоҥмут-хаппыт дьоннор тарбахтарын көрбүккүт буола маннык улахан баар шишкалаах буолааччылар. Эти урукку уоппардар, эгин тарбахтар оны сүрдэ бакыйар диэн ааттыыллар дии халы сүрдэ хамнаабат буолар. Маннык кыайан туппат, маннык тряпканы кыайан ыкпаттар эгин дии. Ари оннук иһэн бардыбыт, иһэн барбыппыт арай Март ыйга элбитэ. Мин бу биир тарбаҕым аһа көннө дии, бэйэлэҕэ эрэ батар буолбутча бу тарбаҕар. Тыы диэбиппит. Онтон июньга кэлэн тарбаҕа барыта үллээн кэлбит. Кини запросто молниятын хатыыр тимэхтэһэр киһи буолбута. Инньэ гынан бииртэн уже саас кэлбитигэр Тутуллубат буолбут. Бэйэтэ аанын, даже кини дьиэ аанын хатырыгар хатыры маннык тутан баран холоро ыалдьыбат киһи оказывается барытын билбэт эбит. Холоро так маннык кэрийэн баран баран хаалаан орох аан кытаанах баалалар дьи запросто хатыйын ааҕын. Онтон илиитэ ыалдьар киһи уже маннык тутан баран бу маннык гынар эбит. Полностью бу манката хасайбат буолаа дьи. Блин, маннык гама корпусом олоро. Инник хатаан көрөн эрэ маннык илиитэ туора маннык мохтох банан уже эрэй буолан хаалар. Даже урут муоста отырыт онно буолан тирээппит анаар инчэҕэй ыппат эбит. Ким оказывается оннук туппат эбит. Ол кэлин айка дьиэни отума бэйэбит сутуохпут дии оннук бэйэтин тохтоппуппут. Наар били кини уруккута тиис параа наар ыпырааска олоро үөрэнэн хаалбыт. Наар суй-туй тараата тараа миэхэ били даабык буллаа дьэ. Вот оннук көнөн хаалбыта. Олин буолана билин буолана кини хайдах кэнэрийди. Аре битин аачыр балкон тахастахпына аре маам мандык гыммыт. Турар сабына ытыһынан сири тайынан баран турар эбит арай. Тыҥкайан бар. Ити ити илера. Аны хадара хааман иэмин арай наа соһуйдум. Хадара килер хаан да ятын тохор сэрээккэлээбэтэх маннык бөдөҥ хадар дьичэ буолааччы. Аны кынаттар тиийэр буолдум ээдир уонна көрөн турду. Иин хас да секунда маннык тутан баран турда. Бараннык атыгыр. Кэм ытыскытынан чаастар диэн оҥорон карааран били туох диэн физкультуральная гибкость диэн зарядката дьөрү. Маннык төҥкөйөн бараҥҥын ытыскынан тутаҕын уонна тутаҕын өссө хас эрэ секунда. Сири гынан гынабын. Гынабын. Запросто гынабын. Мин аһара Инник тутаҕын. Үгүс киһи атааҕы үгүс мин өрүс тутураттахпына Орох кыргыттар маннык кэмҥэ дьидан хаалаллар хайдах да уже лидера барааччы. Үгүс оҕоннук гыммат эбит. Онон балан ити биир наһаа үчүгэй свойствота бу бальзамҥа диэл испитин ыраастыыр хайыы саха дьоно сааһыралларын саҕана систэрэ сүһүөхтэрэ ыалдьар после 30 диэн после 40 уже бары мөлтөөн бар. Ол наһаа чутук тупсарар эбит бальзам. Бэйэтэ коллаген үөскэтэр. Коллаген диэти коллаген бар наһаа силлэр дьэ. Ол коллаген буолуохтаах састаап бу бальзамҥа баар. Уна аһаабыт аспытыттан оннук састаап баар буолар гына бу көмөлөһөр. Ол иһин буоллаҕына бальзам ярыттаххына туох да коллаген иҥиэххэ сөп. Бэйэтэ оннук коллаген үөскээн киһи сүһүөҕэ барыта чугаатык чөлүгэр түһэн бу сиһин баар 35 позвонок 5 сүһүөх эмиэ барыта сүһүөх үчүгэй күнүн хаалар киһи имигэс да буолар, туордаах да буолар, ыалдьыбат да буолаҕын, оннобуллаҕына тарбахтара үчүгэй баа буолаллар да хамсаннык даже улахан баа шишкалардаах этэ этинэ олох уруһуйдаатахха буоллаҕына Даже найда көрөрүн маҕайнын ти маннык тири курдук көрөнө. Аны маннык төттөрү көнөн хаалар эбит. Маннык үчүгэй. Манныката уже хуох. Маннык. Уна ти дьон атаҕар баар буолааччы чүөчэлэргэ суруйунна ди. Урут маннык лодочка түбүлэ диэн мода таҕыт маннык этэ ди. Эти хэтто сылдаахалар маннык тарбахтара маннык баран хаалар сэ биһиджэ. Манаа маннык таххан киирэн барар көрдүк. Нуучча бабушкалар көрдүк элбэхтик бааса атахтара дьөрү. Маннык таххан хаалар. Бу маннык үрдээх эрэйдээхтик эмтэнэрсэ. Эпэрээссийэлииллэр хайыылар только мин хастыы кыз атаҕын операциятын баран иккис атаҕа барбатаҕа ыарыыта айка да бэт тулуйбат биир артаҕын оҥортор. В общем, итинник эрэнтэллэрсэ манна хирургический быһан баран хайда эрэ көннөрө сатыыллар, таттараллар игин. А эминэн маннык көммүттэ онно кофе. Онно көрбөтөх. А бальзам истэххэ, мин ийэм атаҕам бу маннык этэ, эмиэ кинилэр лодочка түппүлэлэрэ билин даҕаны. Наар маннык этэ. Билин була бу атаҕа маннык көнөн, бу маннык күтэн хаалбыкка, бу маннык көнөн хаалбыт, аны бу тарбаҕа бу маннык кыбыллан маннык сүктэрэр курдук буолан хаалар үрдүгэр таххар дии. Аны маннык аалыллар эбит, аны чэрдийэр ыалдьар. Маканы төттөрү чөлүгэр түһэн хаалбыт, ол бу уҥа атаҕа олох үчүгэй диэтэ. Мин атаҕым курдук хаптаччы сылдьар нормально. Онтон бу хаҥаһа арыйча манна кыратык баар. Бу наһаа улаханнык буолар эбит буолла. В целом атаҕа уруккутаар быдан үчүгэй көрүҥнээх, инньэ гынан обычный атах таҥаһа батар. Бу манныктаах киһиэхэ атах таҥаһа баппат эбит аны. Биттэр эдэр буолаа дии. Мокасин игин эр киһи атаҕын таҥаһын иин булан кроссовкин кэтэрдэр тааччыбытча. Инньэ гынан мин чүөчэ таҥаһын таҥна сылдьар. Обычно сарыарай Ууруллаҕына хайыр этэ. Наһаа урут утуктуур этэ. Кыдьаашны көрбүккүт олордо тут диэн хаалаллар. Аатылар да манна диэн хаалаллар. Тугура истанньар буолар, бастаан тугура тэрини тахан буолар. Уже биле баты сикке түһэр түспүт буолар. Уже уже биле аҕалаан диэн. Билигин кинигэ ааҕар, хаһыат ааҕар, киин хаһыат сурутан бэйэтэ баран ылар. Наадатыгар бу куораттан Майаҕа баран һээкэ докумуонун аахсан кэлэр, Бэстээххэ барар кэлэр. Аһаа, огонь тиэрдэ. Былырыын была иппитигэ купкайааска саас тугулбута. Саас буолана ковид прививкатын ылбыта. Киһин алтын аллаан диэбитин. Онно 35 градус буолан турдаах куоракка киирэн бэйэтэ поликлиникаҕа сылдьан иккис порциятын ылан үс чаас бюджете диэтиэ баар. Ото хайыахпын куоракка олоруом дии, ылан бара кэллэҕим дии хата. Бэйэтэ моторкаларын хайаан. Эти сааһыран бара инник кыдьар бу биһиэхэ оҕолоругар наһаа улахан дьиҥэ дьол. Аны былаана көмө. Олора кини саастыы бабушкалар элбэх киэнииттэн дьиэҕэ уже сыталлар. Не то что хаамааччылар сыталлар. Эбэтэр түһэйэн хааланнар хатаан кэбиһэллэр кинилэри дьиэ иһигэр. Соответственно, бу киэни аһатыахха наада, күнүс баран аһатыахха наада. Аһаабат буолар киһи аатаҕын, сууйаҕын, тарыыгын, кыраҕын истэҕин. Биһи биир үлэһиппит холобура мааматын көрөн олорбута уже иккис сылын буолла үлэлээбэт. Кини хаадьар чүөчэ үлэтин тохтотон баран, аны маамата дойдубар диэбит, ол Чурапчы Чакырыгар онно мааматын көрөн олорор. Дьэ баайыллан хаалар кэтим. Ол иһин былаана бу ийэлэргитигэр, эбээлэргитигэр, эһээлэргитигэр бу маннык продукцияны ылан иһэрдэ аата. Бэйэҕит да иһин. Эдэр оҕолорго туох интэриэстээти? Оҕолор эдэр оҕолор обычно ыарыылар улахан суох буолаа дии, билин пока. Гынан баран мин 38 саастаах ынырык страшный остеохондрозтаах оҕо снимогын көрбүтүм. Интэриэс ийэ ыалдьар, потом аһары үлэлиирим буолан, аһа олорорум буолан диэбитим. Рентгеҥҥэ барбытым барыта остеохондроз выраженной степени диэн. Били олорон кэлэ түһэстим диэбиккэ дии. 18 саастарыгар буолаллар эбит. Онон билин кырдьык ити ыарыылар эдэрдэр түспүттэрэ диэбиттэрэ кырдьык эбит. Даже 30 саастаах деменция баар диэбиттэр. Аны билигин былаана ити олбуктаах көтөхөтү барыта мааны массыыналар тураллар, чахай массыыналар. Итилэр сыаналара да ыарахан, көрүүлэрэ, стилэрэ, нолуоктара чахай ыарахан. Ол туһугар эдэр оҕолор наһаа үлэлииллэр эбит. Ити мин бүгүн уолмаасарда ааҕан туох дьиҥи соһутта дии. 32 саастаах киһи ол массыыналаах эбит. Ол массыыналарын көрөөрү кини биэс хас үлэлиир. Директор, зам директор везде. Олох утуйбакка, аһаабакка үлэлииллэр. Биир өрөбүл диэн билиммэккэ, отпускалаабакка. Олох наизусть бараллар. 32 сааһар олорон өлөн хаалбыт. Организма износ барбыт. Олох 18 саастарыгар износ буолла. Даже массыына ыытан иһэн өлөллөр бааллар эбит. Диэн бар уһуктубат иһин дьэ проблема кэлбит оҕолорбутугар. Эдэрдэр дьиэ дьылбыт олох уже атын үлэҕэ наһаа охтоллор эбит сорохтор олох хаччы инниттэн үлэлэрин үлэх саана онлайн үлэлииллэр, өйдөбүл ханнар атын үлэлииллэр. Даже этетер дьэ дьиэлэрин ортотун атлаан массыына ылаллар дьиэлэр уопсайга олороллор. Наһаа элбэх уопсайга олорор. Дьон проблема каждого элбэх. Дьон наһаа элбэх охтубут билигин. Ата үлэ де буолна үлэттэн кэлэн бар телефон дьэр тиэбитчи. Күннээҕи новостпытын ааҕабыт, онкабыт көрбүт түүн биир чаас, икки чаас мин чорор онно кытааччыбын. Хаста да турунии бара буллан диин биирдьи аны ууга хаммакка хайаабакка ити киһи сылайар тыга наһаа элбэх. Миэхэ приемҥа билигин бодлох силэр. Эдэр бай оҕолор үрбүччэлээх мин сарсыарда уктан баран уже манна халайан уктарым дииллэр. Күнү быһа наар туттуу дьэм сылайан дьэм тугу иһэбиний, тугун кэлэрин дьахчыллар. Ону манныктары кэпсиир пока бобуулаах дии, сокуон быһыытынан. Аны мин частный клиника үлэлиибин Family диэҥҥэ. Онно буллаҕына аттыбар сиэстэрэ да ким да суох. Ол иһин буллаҕына иһин биир манныкта булан иһин дии. Син торохторо иһэллэр. Ийэ дьыллар элбэхтэрэ. Ону ким да истибэт диэн дьаматын Харахтар үҥсэллэр онканан баран мин хада хедиатыда хара көрөбүн да киһи үҥсэ да буох диэн Ол кини халайбыта мен хайдах атын эминэн аһарыахпын иди. Аны маны оребин светофлавин иин диибин но этэбин наһаа үчүгэй билим витаминнэр бааллар, бу манныктар бааллар, иһи булаҥҥыт иһэ атаан ичибит. Эдэрдэргэ бу оҕо уос. Эдэрдэргэ даже бу маны испэккэлэр эрэ, араас бу маннык смарт диэн иһиэхтэрин сөп. Олох эдэр оҕолорбут, аһаа туохтарбыт маннык иһэн барыахтарын сөп. Аны буллаҕына ити эттибит бу продукция син сыаналаах. Бу 2,5 тыһыынча холура дии, бу 5 тыһыынчаҕалан бу набор иһин. Гына бытта. Ону була биһи бу ман бу компания хайдах үлэлээх харчы оҥоробутуй диэн миэнэ боппуруоһум дьиҥэ. Ону буллаҕына ыллым. Хаамай основатын кэпсиэм. Тантагар чаппада иһин элбэх. Бу компанияҕа ити хайдах үлэлиир диэн аата ити аата маркетинг план. Дьиҥэ ол маркетинг диэн наһаа кутталлаах курдук. Ну, олоро диэн туох диэн